Keep your spine straight. Roll back your shoulders. Pull your chest out. Hold your neck straight and high. Relax your forehead. Relax your eyebrows. Your eyes are gently closed. Relax all your facial muscles. Bear a gentle smile on your face. Join your hands. Bring your mind over here now at this moment in the class. Retain your smile. Take a deep breath in and exhale it out completely. Take a deep breath in and exhale. Take a deep breath in, hold it there. Oh. Oh. Om Shri Ganeshaya Namaha. Om Shri Saraswatyai Namaha. Om Shri Gurubhyo Namaha. Samasta Jana Kalyane Niratam Karunamayam Namami Chinmayam Devam Sadgurum Brahmavidwaram Sadgurum Brahmavidwaram वसुदेवसुतं देवं कंसचाणूरमर्दनं देवकी परमानन्दं कृष्णं वन्दे जगद्गुरुं कृष्णं वन्दे जगद्गुरुम्. Pranams to the Lord. Pranams to all the Mahatmas in tonight's Gita chapter 2 memorizing session. We have to do 1 to 45 verses today, and depending upon your category, you will take the turn. Just give me a moment. Let me leave my laptop for charging before it enters. Okay. So let us first start with wish. Wish, you have 1 to 5. Correct. And your competition is on Saturday or Sunday? Saturday. Saturday. Okay, so you will have only 2 sessions with me, which is today and on Friday. No, not on Friday, Thursday. Correct. So we'll make most of it. Everybody pay attention. We are revising 1 to 5 verses. Wish, you want easy way or hard way? Yeah, that's like my boy. Yes, we need it hard way. Okay, so let's do 1 to 5 in the hardest way possible. Okay. Dronam cha. Dronan च मधुसूदन ईशुभिः प्रतियोत्स्यामि ओजाहावरिसोदन I thought I gave you the one. You answered that so well. I'll give you another hard. Let me see now. Masma. मास्मगम पाठ नैतत्त्वयुपपद्यते शत्रुं हृदयदार्ढ्यं शक्तोत्तिष्ठ परन्तप. This is also not hard for you. Now let me hunt down the real hard one. Guruni haiva. गुरुनिहैव भुञ्जीय भोगान् विधिव प्रलिप्तान्. My God. What is hard for you then? I exhausted all my hard ones. Okay, now let me do the simpler ones. Okay, so that I'll know your pronunciation. Tam tatha. तं तथा कृपया पृष्ठं
अश्रुपूर्णाकुलेक्षणं विषीदन्तमिदं वाक्यम् उवाच मधुसूदनः Very good. Anaryajustam. अनार्यजुष्टमस्वर्यम् अकीर्तिकरमर्जुन क्लैव्यमास्मगमपार्थ Tva. त्वयुपपद्यते Kutastva. Kutastva. कुतस्त्वाकश्मलमिदम् विषमे समुपस्थितम् Oh, wow. अनादिष्टमस्वर्ग्यम् अकीर्तिकरमर्जुन Excellent. You are well prepared. So I'm going to see you on Thursday. That time I'll make you chant all the 5 shlokas straight. And that's the way they are going to ask you. They won't ask you anything in between, I'm very sure. So we need to prepare. But you can wait for 5 more minutes because Adya will finish her 1 to 5 and you can revise when okay. Others still on mic muted and you will practice with Adya 1 to 5. Adya, ready? Aradhya, sorry. Ready? Okay. Let us start for you from Guru Nahatva. louder. Excellent, excellent. Next one. Vishame Samupasthitam. Upasthitam Akirtikarmarjuna Clayam Nasmagamapata Naitattvayupapadyate Sudram Dayadharparyam Yatpotishta Parantapa Very good, my dear. Wow, you said Arjuna was also so fast. Excellent. Well done. Vishidantam. Vishitam Sudam Vakyam Uvacha? Vacha Madhusudana Sri Bhagavan Very good. Malamidam Hmm. Visamitamupastitam Anayatistam Masvargyam Akirti. Akirtikamarjunam Ishubhi. Pravyam From Ishubhi. Ishubhi. Vipratiyosyami Ujarhavariksudana Ishubhi Ishubhe pratiyotsyami. Pujarhavari sudana. Then, afterwards. Afterwards. Continue. Guru Nahatvahi Mahayanubhava. Yes. So when they ask, you should not pause. Okay. Well done. You are also well prepared, my dear child. So both of you, I'm going to see on Thursday. That would be a final practice. Okay. And Wish, rest your throat, do your gargles because you need your voice on Saturday. Okay. Don't scream. Don't talk loudly. Rest your voice. You can unmute yourself. Unmute yourself. I didn't hear you. Yes. What did you say? I just have cough, I don't have pen. Oh, you have cough now? Oh, my dear. Are you taking any cough medicines? Okay. Okay. If you need any more cough medicines, let me know. Auntie is a doctor, so auntie can write some medications, right? Okay. You need to rest well.
Don't have anything cold. Don't eat any watermelon, guava, orange. It will all increase the cough. Okay. Don't eat sweet salts. I think orange of juice. I You think drink orange juice. Don't drink now because it will increase the cough. I And think don't eat last week. last week. That's why you got the cough now. Don't eat, drink water from the fridge and don't eat any sweets or chocolates. Okay. Chocolates will add up to the mucus, phlegm, and the cough will increase. Till when? Till this competition is over. After that, if you eat, I won't say. Okay. Hari Om, my dear child. See you on Thursday. Hari Om. See you on Thursday. Okay, darling. Rest well. So now we have Neelan. You have 1 to 10, right, Neelan? Yes. Dhanya is having 1 to 10. Laksh is having 1 to 10. So uh, three of you will be there now from 1 to 10. All odd numbers, Neelan will chant. All even numbers, Dhanya will chant. Then what happens after that? All odd numbers, Laksh will chant. All even numbers, Neelan will chant. We are going to take turns. Then all odd numbers, Dhanya will chant. And even numbers, Laksh will chant. So we are going to have 3 rounds of 1 to 10. Okay? Everybody be ready for this. Okay. Start. Neelan. ॐ श्री परमात्मने नमः। अथ द्वितीयोऽध्यायः साङ्ख्ययोगः। सञ्जय उवाच तं तथा कृपयाविष्टम् अश्रुपूर्णकुलेक्षणम् विषीदन्तमिदं वाक्यम् उवाच मधुसूदनः। Dhanya. श्रीभगवानुवाच Bha. श्रीभगवानुवाच कुतस्त्वाकश्मलमिदं विषमे समुपस्थितम् अनार्यजुष्टमस्वर्ग्यम् अकीर्तिकरमर्जुन। Very good. Neelan. लैभ्यं मास्मगमः पार्थ नैतत्त्वय्युपपद्यते क्षुद्रं हृदयदौर्बल्यं त्यक्तोत्विष्टपरन्तप। Tyaktotvishtano. Tyaktotishta. Say that. त्यक्तोत्तिष्ठपरन्तप। Dhanya. अर्जुन उवाच कथं भीष्ममहं सङ्ख्ये द्रोणं च मधुसूदन एषभ्यः प्रतियोत्स्यामि पूजार्हावरिसूदन। Neelan. गुरून् हत्वा हि महानुभावान् महानुभावान् श्रेयो भोक्तुं भैक्षमपि हेलोके हत्वार्थकामांस्तु गुरूनिहैव भुञ्जीय भोगान् रुधिरप्रदिग्धान्। न चैतद्विद्मः कतरन्नो गरीयः यद्वा जयेम यदि वानु जयेयुः यानेव हत्वा न जिजीविषामः तेव स्थिताः प्रमुखे प्रमुखे धार्तराष्ट्राः। Neelan. कार्पण्यदोषोपहतः स्वभावः पृच्छामि त्वां धर्मसम्मूढचेताः यच्छ्रेयस्य निश्चितं ब्रूहि तन्मे शिष्यास्तेऽहं
शादिमां त्वां प्रपन्नम् न Hmm. हि प्रपश्यामि ममापनुद्यार्थ यच्छोकमुच्छोक Mamapa. ममापनुद्यार्थ Nudyat. No r over there. नुद्यार्थ Again. Start from beginning. न हि प्रपश्यामि ममापनुद्यार्थ Nudyat. That's all, baby. नुद्यार्थ Hmm. Hmm. यच्छोकमुच्छोषणमिन्द्रियाणाम् अवाप्य भूमावसपनमृद्धम् राज्यं सुराणामपि चाधिपत्यम् Hmm. Nilan. सञ्जय उवाच Hmm. एवमुक्त्वा ऋषिकेशं Hmm. गुडाकेशः परन्तप न Hmm. योत्स्य इति गोविन्दम् उक्त्वा तूष्णीं बभूवः Good. Danya. तमुवाच हृषीकेशः प्रहसन्निव भारत सेनयोरुभयोर्मध्ये विषीदन्तमिदं वचः Good. Laksh, you will say the odd ones. Neelan will say the even ones. Start. Om Shri Paramatmane. ॐ श्री परमात्मने नमः अथ द्वितीयोऽध्यायः You should say like this. Athadviti thad, like that you should say. Athadvitiyodhyayaha. द्वितीयोऽध्यायः Dhya you have to say, not dhyayaha, Mahaprana. Dhyayaha, ध्यायः not dhyayaha. Dhyayaha. ध्यायः Okay, continue. सञ्जय उवाच Sankhyayogaha. सङ्ख्ययोगः Hmm. सञ्जय उवाच तं तथा कृपयाविष्टम् Tatha Mahaprana. तं तथा कृपयाविष्टम् अश्वपूर्णाकुलेक्षणं विषीदन्तमिदं वाक्यम् उवाच मधुसूदनः Madhu, not Madhusudana. Madhusudanaha. मधुसूदनः Okay, so let's we'll have to work on the Mahapranas. Athas kha, Madhusudanas dha, Sankhya's kha. These are called Mahapranas. Okay, we'll work on it slowly. Neelan, go for the second one. श्रीभगवानुवाच कुतस्त्वाकश्मलमिदं विषमे समुपस्थितम् Pastitam. Why अनार्यजुष्टमस्वम् samupastitam? समुपस्थितम् अनार्यजुष्टमस्वर्ग्यम् अकीर्तिकरमर्जुन Laksh. नैब्यं मास्मगमः पार्थ नैतत्त्वय्युपपद्यते क्षुद्रं हृदय दौर्बल्यं चत्वोत्तिष्ठ परन्तप अर्जुन उवाच कथं भीष्ममहं सङ्ख्ये द्रोणं च मधुसूदन इषुभिः प्रतियोत्स्यामि पूजार्हवरिसूदन महत्त्वहि महानुभावान् महानुभावान् यो भोक्तुं वैक्ष्यमपीह लोके अत्वार्थकामांस्तु कुरुनिहैव भुञ्जीय भोगान् दुरिदप्रदिक्तान् प्रदिक्तान् न चैतत् विद्मः ततः गरीयः यद्वा जयेम यदि वा नो जयेयुः यानेव
त्वा न जिजीविषामः तेव स्थिताः प्रमुखे धृतराष्ट्राः. Very good. पन्यदोषोपातस्वभावान् स्वभावः. पृच्छामि त्वां धर्मसम्मोहचेताः यच्छ्रेयस्या निश्चितं ब्रूहि तन्मे शिष्यस्तेऽहं शाधिमां त्वां प्रपन्नम्. Very good. न हि प्रपश्यामि ममापनुद्यात् यच्छोकमुच्छोषणमिन्द्रियाणाम् अवाप्य भूमावसपत्तमृद्धम् राजं सुराणा अपि चाधिपद्यम्. राज्यं सुराणामपि. राजं सुराणा अपि मपि. राज्यं सुराणमपि राज्यं सुराणामपि चाधिपत्यम्. राज्यं सुराणामपि चाधिपत्यम्. Very good. सञ्जय उवाच एवमुक्त्वा ऋषिकेशं गुडाकेशः परन्तप न योत्सैति गोविन्दम् उक्त्वा तूष्णीं बभूवः. उवाच ऋषिकेशः प्रहसन्निव भारत सेनयोरुभयोर्मध्ये विषीदन्तमिदं वचः. Good. So now Dhanya will say all the odd ones and Laksh will say all the even ones. ॐ श्री परमात्मने नमः. अथ द्वितीयोऽध्यायः अथ द्वितीयोऽध्यायः. अथ द्वितीयोऽध्यायः सांख्ययोगः. सञ्जय उवाच तं तथा कृपयाविष्टम् अश्रुपूर्णाकुलेक्षणं विषीदन्तमिदं वाक्यम् उवाच मधुसूदनः. Perfect. भगवानुवाच Prana darling. भगवानुवाच कुतस्त्वाकश्मलविदं विषमे समुपस्थितम् अन्नार्यजुष्टमस्वर्ग्यम् अकीर्तिकरमर्जुन. क्लैव्यमास्मगमः पार्थ नैतत्त्वय्युपपद्यते शूद्रं हृदय दौर्बल्यं त्यक्तोत्तिष्ठ परन्दप. अर्जुन उवाच कथं भीष्ममहं सङ्ख्ये द्रोणं च मधुसूदनः इषुभिः Dronam cha Madhusudana. No. Dronam cha Madhusudana. Madhusudana is not there. Madhusudana. Continue. इषुभिः प्रतियोत्स्यामि पूजार्हा भविसूदन. गुरून् हत्वा हि महानुभावान् श्रेयो भोक्तुं भैक्ष्यमपि हलोके हत्वार्थकामांस्तु गुरोनिहैव भुञ्जेय भोगान् रुधिरप्रदिग्धान्. न चैतद्विस्मकतरन्नो गरीयः यद्वाजयेन हतिवानो Yadvajayem. यद्वाजयेन हतिवा Jayena no. Not Jayena. Jayem. जयेम वतिमा Yadiva. Yadvajayem. Yadiva no jayeyuhu. Say that line.
यद्वा यद्माजयेन यद्वा जयेम, not jayena, darling. यद्वा जयेन Yes, हतिवानो jayena is not there. Jayena is not there. Jayem. जयेम हतिवानो जयेयुः Say again that line. Yadva. यद्वा यद्वा जये मनतिवा Yadva jayem. यदिवानो Yadva jayem. यद्वा जयेन Yes. हतिवानो No, darling. Pay attention. There is no jayena word. Jayem. Yadva jayem. यद्वा जयेम हतिवानो Not Yadiva is the word. यदिवानो जयेयुः यानेव हत्वा न जिजीविषावः देवस्थिता Shamaham. Yaneva hatva starts from there. यानेव हत्वा मजिजीविषावः Yaneva hatva na. There is no ma over there now. यानेव हत्वा न जिजीविषावः Vishavaha, no, darling. Vishamaha. Yaneva hatva na jijivishamaha. यानेव हत्वा न जिजीविषामः देवस्थिताः प्रमुखे धार्तराष्ट्राः Pramukhe kha dhartarashtra's dha, that would need practice. Those are called mahapranas. Then कार्पण्यदोषोपहत स्वभावः Swabhavaha, let it happen like that. Hatas. हत स्वभावः Start from Karpanya. कार्पण्यदोषोपहत स्वभावः Karpanyadoshopahatas svabhavaha. कार्पण्यदोषोपहत स्वभावः पृच्छामि त्वं धर्मसम्मूढचेताः यच्छ्रेयस्य नष्टितं ब्रूहि तन्मे शिष्यस्तेऽहं श्राद्धेमां त्वां प्रपन्नम् हि प्रपश्यामि ममापनुद्यात् यच्चोकमुच्छोषणमिन्द्रियाणाम् अवाप्य भूमा वसपत्नरुद्धाम् Vasapatnam mriddham. Mriddham. पत्नं रुद्धाम् Hmm. राजं सुराणाम् अपि चाधिपत्यम् Baby. Danya. संजय उवाच एवमुक्त्वा ऋषिकेशम् गुडाकेशः परन्दप न योत्स्य इति गोविन्दम् उक्त्वा तूष्णीं बभूवः तमुवाच ऋषिकेशः प्रहसन्निव भारत सेनयोरुभयोर्मध्ये विषीदन्तमिदं वचः Very good. Oh, it's in that pocket. No, it's removed. It's not good. No, it's removed. It's not connected. You take it on us. Just give me a moment, kids. Sorry, kids. Okay, good. So now I'm going to ask three of you only 5 things. Okay, let us see how you do it. We'll start first with Dhanya. Dhanya, easy or difficult? Difficult. Yes, very difficult, right? Yes. Super difficult ones. Yes, because we have today's day only and then we have only one day on Thursday. Let us give you the most difficult word. Nishchitam. निष्ठितं ब्रूहि तन्मे शिष्यस्तेऽहं श्राद्धेमां त्वां प्रपन्नम्
न हि प्रपश्यामि ममापनुद्यार्थ यच्छोकमुच्छोषणमिन्द्रियाणां जिजीविषामः जिजीविषामः थेव स्थितः ते प्रमुखे ते हाँ not थे don't pressure it ते अल्प प्राण एव स्थिताः प्रमुखे धार्तराष्ट्राः कार्पण्यदोषोपहतः स्वभावः पृच्छामि त्वं धर्मसम्मूढचेताः यदि वा यदि वाणुजयेयुः यानेव हत्वा न जिजीविषामः तेव स्थिताः प्रमुखे धार्तराष्ट्राः त्यक्तोत्तिष्ठ त्यक्तोत्तिष्ठ परन्दप अर्जुन उवाच कथं भीष्ममहं थ थ थ महाप्राण कथं भीष्ममहं सङ्ख्ये द्रोणं च मधुसूदना एष प्रतियोत्स्यम् ऋषिकेशं ऋषिकेशं गुडाकेशः परन्दप न योत्स्यैति गोविन्दम् गुडाकेशव say that word again गुडाकेशव गुडाकेशः परन्दप न very good योत्स्यैति good all five done very well you can go if you want to I will see you on Thursday so Thursday you will have to chant all 1 to 10 like how you would chant for the competition okay that is our final practice prayer Hari Om Sweetu but if you want to practice with Neelan and Laksh they're doing also 1 to 10 you can wait for 2 minutes if you want Neelan let's start with you you want easy or tough ones that is it धर्मसम्मूढ धर्मसम्मूढचेताः यच्छ्रेयस्य निश्चितं ब्रूहि तन्मे शिष्यस्तेऽहं शारिमां त्वां प्रपन्नम् न हि प्रपश्यामि ममापनुद्यात् प्रमुखे प्रमुखे धार्तराष्ट्राः कार्पण्यदोषोपहतः स्वभावः पृच्छामि त्वां धर्मसम्मूढचेताः गोविंदम was this difficult Dhanya Sorry, ma'am. This is Nilan's father. He needs to go for a I can read class. Sorry for that. oh he has to pause now Yeah. He needs to go for a class now. okay Hari Om I'll see him on Thursday Okay. Say bye to the teacher. Hari Om my dear Hari Om Thank you, teacher. Bye bye. Thank you. Dhanya let's start Govinda thank you my dear child Hari Om Neelan see you on Thursday Sure, ma'am. Dhanya Thank you. yes sir Govindam गोविन्दम् oh I caught you difficult Govindam इति गोविन्दम् उक्त्वा तूष्णीबभूवः very good this was an तमुवाच additional for you which Neelan didn't do very good this was it's okay they don't ask this they don't ask this at all this we are just preparing okay now Laksh your 5 questions you want easy or difficult ones difficult oh on the day 1 you are asking challenges good we'll say pratiyotsyami प्रतियोत्स्यामि पूजार्हा भविसूदना गुरुन् हत्वा हि महानुभावान् श्रेयो भोक्तुं भैक्ष्यमपीह लोके क्षुद्रं हृदय दौर्बल्यं चत्वोत्तिष्ठ परन्तप अर्जुन उवाच कथं भीष्ममहं सङ्ख्ये द्रोणं च मधुसूदनः गरीयः यानेव न जिजीविषामः before that yadva jayem यद्वा जयेन हतिवा नो जयेयुः
So, baby, that one, no, that line you have wrongly memorized. So, even if I'm correcting, it is not becoming correct. You need to practice that, okay? Again, now you said yadva jayena hativa something. So, it is like that. Yadva jayema yadivano jayeyu. Okay? Continue. Continue. Vishavaha. See, this is again a wrong practice, a wrong habit you have developed. Jijivishamaha. Jijivishamaha Devasthitaः Pramukhe Dhartarashtraha Rushikeshaha. Rishikeshah Prasanniv Bharat Senayorvayormadhye Vishidantamidam Vachah Shadhimam Yadimam Tvam Prapannam Nahi Prapasyami nahi prapashyami. Nahi Not Prapashyami nahi nahi prapashyami. Nahi Prapasyami Hip sound has to come. Nahi prapashyami. Nahi Prapasyami Prapashyami. Should sound should. Prapasyami Pojarha Bhavisudana Nahi prapashyami mamapanutya. Apanudyad Yachokamutshoshanamindriyanam Avapya Bhuma Vasapatnam Ruddham Rajam Suranam Apichadipatyam. Good. Not bad. I'll see you on Thursday, Laksh. But the problem is Mahaprana. So I want you to work on Mahaprana. Means Tha is Alpa Prana. When you put out Tha with more pressure, it will become Tha. The is Alpa Prana. When you put out the with more pressure, it will become the. So these more pressure words are called Mahaprana. That you have to work. Bha, Bhojyam, Bhoktum, Bhunjiya, Bhagavan. All these, if you will not say, then for every ba you will say, every time there will be a mark deduction for you. Okay, so we don't want you to lose prize. So today, tomorrow, practice these Mahapranas and come on Thursday. Okay, so Lakshan Dhanya can go now. Hari Om. Hari Om. Hari Om. So now we have finished practice of 1 to 10. Now 11 to 20 we need to focus. So first we will have Kriyansh and Nitya we will have. Okay. So Kriyansh will chant all odd ones, Nitya will chant even ones, 11 to 20. I hope you all were doing 1 to 10 when 3 rounds are over and plus 5, right, kids? Those who are having 1 to 20, you all have practiced 1 to 10 with the other kids, right? Because now we are focusing on 11 to 20. Start, Kriyansh, 11. You can unmute yourself. Shri Bhagavanuvacha Ashocyananvashocastvam Prajnavadauscha bhashase Gatasu nagatasumscha Nanushocanti panditaah नत्वेवाहं जातु नासं न त्वं नेमे जनाधिपाः न चैव न भविष्यामः सर्वे वयमतः परम् देहिनोऽस्मिन् यथा देहे कौमारै यौवनञ्जरा तथा देहान्तरप्राप्तिः धीरस्तत्र न मुह्यति मात्रा स्पर्शास्तु कौन्तेय शीतोष्णसुखदुःखदाः आगमापायिनो नित्याः तांसि तिक्षस्व भारत यौ हि न व्यथयन्ते ते पुरुषं पुरुषर्षभ समदुःखसुखं धीरं सोऽमृतत्वाय कल्पते नासतो विद्यते भावः नाभावो विद्यते सतः उभयोरपि दृष्टोऽन्तः त्वनयोस्तत्त्वदर्शिभिः अविनाशि तु तद्विद्धि येन सर्वमिदं ततं विनाशमव्ययस्यास्य
न कश्चित् कर्तुमर्हति। अन्तवन्त इमे देहाः नित्यस्योक्ता शरीरिणः अनाशिनो प्रमेयस्य तस्मात् भारत। य एनौ वेत्ति हन्तारं यश्चैन मन्यते हतम् उभौ तौ न विजानीतः नायौ हन्ति न हन्यते। न जायते म्रियते वा कदाचित् नायं भूत्वा भविता वा न भूयः अजो नित्यः शाश्वतोऽयं पुराणः न हन्यते हन्यमाने शरीरे। Role reversal, all odd for Nitya, all even for Kriyansh. What is the 11th shloka? Ashochan. Okay. Sri Bhagavan. श्रीभगवानुवाच अशोच्यानन्वशोचस्त्वं प्रज्ञावादांश्च भाषसे गतासु न गतासूंश्च नानुशोचन्ति पण्डिताः। न त्वेवाहं जातु नासं न त्वन्नेमे जनाधिपाः न चैव न भविष्यामः सर्वे वयमतः परम्। देहिनोऽस्मिन् यथा देहे कौमारं यौवनं जरा तथा देहान्तरप्राप्तिः धीरस्तत्र न मुह्यति। मात्रा स्पर्शास्तु कौन्तेय शीतोष्णसुखदुःखदाः आगमापायिनो नित्याः तांसि तिक्षस्व भारत। यं हि न व्यथयन्त्येते पुरुषं पुरुषर्षभ समदुःखसुखं धीरं सोऽमृतत्वाय कल्पते। नासतो विद्यते भावः नाभावो विद्यते सतः उभयोरपि दृष्टोऽन्तः त्वनयोस्तत्त्वदर्शिभिः। अविनाशि तु तद्विद्धि येन सर्वमिदं ततं विनाशमव्ययस्यास्य न कश्चित् कर्तुमर्हति। अन्तवन्त इमे देहाः नित्यस्योक्ता शरीरिणः अनाशिनो प्रमेयस्य तस्माद्युध्यस्व भारत। य एनं वेत्ति हन्तारं यश्चैनं मन्यते हतम् उभौ तौ न विजानीतः नायं हन्ति न हन्यते। न जायते म्रियते वा कदाचित् नायं भूत्वा भविता वा न भूयः अजो नित्यः शाश्वतोऽयं पुराणः न हन्यते हन्यमाने शरीरे। Good. Now each one of you I'll ask 5. Okay. Kriyansh, your first 5. Matra. मात्रा वर्षास्तु कौन्तेय शीतोष्णसुखदुःखदाः आगमापायिनो नित्याः तांस्ति तिक्षस्व भारत। यौ हि न व्यथयन्त्येते पुरुषं पुरुषर्षभ समदुःखसुखं धीरं सोऽमृतत्वाय कल्पते। नासतो विद्यते शरीरिणः अनाशिनो प्रमेयस्य तस्माद्युध्यस्व भारत। य एनौ वेत्ति हन्तारं यश्चैन मन्यते समदुःखसुखं धीरं सोऽमृतत्वाय कल्पते। नासतो विद्यते भावः सर्वे वयमतः परम्। देहिनोऽस्मिन् यथा देहे कौमारं यौवनं जरा तथा अवाप्य भूमावसपत्नवृद्धं राज्यं सुराणामपि चाधिपत्यम् एवमुक्त्वा ऋषिकेशः Sanjay Uvacha, you should say and then say. सञ्जय उवाच। Well done. Nitya, your 5. Nityasyoktah.
नित्यस्योक्ता शरीरिणः अनाशिनो प्रमेयस्य तस्माद्युध्यस्व भारत य एनं शीतोष्ण शीतोष्णसुखदुःखेषु शीतोष्ण सुखदुःखदाः शीतोष्णसुखदुःखदाः आगमापायिनो नित्याः तांसि तिक्षस्व भारत पुरुषं पुरुषं पुरुषर्षभ समदुःखसुखं धीरं सोमृतत्वाय कल्पते नासतो विद्यते भावः माद्युध्यस्व तस्माद्युध्यस्व भारत य एनं वेत्ति हन्तारं यश्चैनं मन्यते हतम् उभौ तौ न विजानीतः नायं हन्ति न हन्यते यौवनं यौवनं जरा तथा देहान्तरप्राप्तिः धीरस्तत्र न मुह्यति मात्रा अजो नित्य अजो नित्यशाश्वतोऽयं पुराणः न हन्यते हन्यमाने शरीरे very वेदा good. Very good. Wait. Oh, you have till 25, right? I assumed. Kriyash, you have till 20. Yeah, up to 20. Oh, sorry. Okay, I missed, but I will take again. So, anyways, both of you don't go now. Y'all wait for Sahana and Ira. Sahana will chant all odd ones. Ashochan and from Jai Shri Bhagavan, and all even for Ira. You can श्रीभगवानुवाच अशोच्यानन्वशोचस्त्वं प्रज्ञावादांश्च भाषसे गतासु न गतासूंश्च नानुशोचन्ति पण्डिताः त्वेवाहं जातु नासं न त्वन्नेमे जनाधिपाः न चैव न भविष्यामः सर्वे वयमतः परम् देहिनोऽस्मिन् यथा देहे कौमारयौवनञ्जरा तथा देहान्तरप्राप्तिः धीरस्तत्र न मुह्यति मात्रा स्पर्शास्तु कौन्तेय शीतोष्णसुखदुःखदाः आगमापायिनो नित्याः तांसि तिक्षस्व भारत यौ हि न व्यतयन्त्येते पुरुषं पुरुषर्षभ समदुःखसुखं धीरं सोमृतत्वाय कल्पते नासतो विद्यते भावः नाभावो विद्यते सतः उभयोरपि दृष्टोतः त्वनयोस्तत्त्वदर्शिभिः अविनाशि तु तद्विद्धि येन सर्वमिदं ततं विनाशमव्ययस्यास्य न कश्चित् कर्तुमर्हति अन्तवन्तैमे देहाः नित्यस्योक्ता शरीरिणः अनाशिनो प्रमेयस्य तस्माद्युध्यस्व भारत य एनं वेत्ति हन्तारं यश्चैनं मन्यते हतम् उभौ तौ न विजानीतः नायं हन्ति न हन्यते न जायते म्रियते वा कदाचित् नायं भूत्वा भविता वा न भूयः अजो नित्यः शाश्वतोऽयं पुराणः न हन्यते हन्यमाने शरीरे Okay, so now all odd ones for Ira, even ones for Sahana. श्रीभगवानुवाच अशोच्यानन्वशोचस्त्वं Why that प्रज्ञावा extra pressure? Ashochananvashocastvam. अशोच्यानन्वशोचस्त्वं प्रज्ञावादौश्च भाषसे कथासु न कथासुश्च नानुशोचन्ति पण्डिताः न त्वेवाहं जातु नाशं न त्वं नेमे जनाधिपाः न चैव न भविष्यामः सर्वे वयमतः परम् देहिनोऽस्मिन् यथा देहे कौमारे यौवनञ्जरा तथा देहान्तरप्राप्तिः धीरस्तत्र न मुह्यति
मात्रा स्पर्शास्तु कौन्तेय शीतोष्णसुखदुःखदा आगमापायिनो Shitoshna, say that line again. Shitoshna. शीतोष्णसुखदुःखदाग आगमापायिनो नित्याः तांस्ति तिक्षस्व भारत य एनं वेत्ति हन्तारं यश्चैनं मन्यते हतम् उभौ तौ न विजानीतः Ayam. नायं हन्ति न हन्यते न जायते म्रियते वा कदाचित् नायं भूत्वा भविता वा न भूयः न हन्यते हन्यमाने शरीरे Good. Now I will ask each of you 5. Pay attention. Varsha Ira. auntie, Yes, my darling. I think she accidentally skipped from 14 to 19. 14 to 19th is not chanting. Matra Sparshastu is not counted. No, she didn't sing 15, 16, or 17 or 18. Oh. Let's do this all again. Ashochan and Vashochistam. श्रीभगवानुवाच अशोच्यानन्वशोचस्त्वं प्रज्ञावादौ भाषसे गतासु न गतासुश्च नानुशोचन्ति पण्डिताः न त्वेवाहं जातु नास्तं न त्वं नेमे जनाधिपाः न चैव न भविष्यामः सर्वे वयमतः परम् देहिनोऽस्मिन् यथा देहे कौमारय्यो मन्नञ्जरा तथा देहान्तरप्राप्तिः धीरस्तत्र मुह्यति मात्रा मुह्यति. मुह्यति धीरस्तत्र न मुह्यति. धीरस्तत्र मुह्यति धीरस्तत्र न मुह्यति. धीरस्तत्र न मुह्यति मात्रा स्पर्शास्तु कौन्तेय शीतोष्णसुखदुःखदाग आगमापायिनो शीतोष्णसुख. शीतोष्णसुखदुःखदाः आगमापायिनो नित्याः तांस्ति तिक्षस्व भारत यं हि न व्यतयन्ते ते So this is what happened over there that time. Yam ina vyathayanti yete. Over here, I think you started with yaenam vetti hanta. I guess so. Maybe I'll have to now go back and watch the video. Continue. यं हि न येन No. Yam hina vyathayante is correct, but that time I think so. If it is missed, then यं that हि would be the error. ते पुरुषं पुरुषर्षभा समदुःखसुखं धीरं सोमृतत्वाय कल्पते नासतो विद्यते भावः नाभावो विद्यस्ते सतः उभयोरपि दृष्टोऽन्तः त्वनयोस्तत्त्वदर्शिभिः अविनाशि तु तत्विद्धि येन सर्वमिदं ततं Yena? अविनाशि तु तत्विद्धि येन सर्वमिदं ततं विनाशमव्ययस्यास्य न कश्चित् कर्तुमर्हति अन्तवन्त इमे देहाः नित्यस्योक्ताः शरीरिणः Nityas? नित्यस्योक्ताः शरीरिणः अनासिनो प्रमेयस्य तस्माद्युध्यस्व भारत य एनं वेत्ति हन्तारं यश्चैनं वन्यते हतम् उभौ तौ न विजानीतः नायं हन्ति न हन्यते न जायते म्रियते वा कदाचित् नायं भूत्वा भविता वा न भूयः अजो नित्यः शाश्वतोऽयं पुराणः न हन्यते हन्यमाने शरीरे Good. So now we will have 5, but I'll go and check again the audio if it was missed. So that could be the thing. Yam hina vyatayante and yaenam veti. Okay. Fair enough. Thank you, Asahana, for being so alert and how I skipped it when I have not. Should not have. Okay, never mind. Ira, here are your 5. Sarvamidam tatam. again Yeah, sarvamidam tatam.
Sahana. सर्वमिदं ततं विनाशमव्ययस्यास्य Correct. न कश्चित् कर्तुमर्हति अन्तवन्तैमे देहाः नित्यस्योक्ता शरीरिणः अनासिनो प्रमेयस्य Amrutatvaya. Sahana. Please say again. Amrutatvaya. तत्त्वाय कल्पते नासत् Correct. नासतो अमृतत्वाय कल्पते नासतो विद्यते भावः नाभावो विद्यते सतः उभयोरपि दृष्टोऽन्तः Tikshasva. I couldn't. Titikshasva. तितिक्षस्व भारत Correct. यौ Correct. येनं वेत्ति No. Yam hina. यौ हि न व्यतयन्त्येते पुरुषं पुरुषर्षभ समदुःखसुखं धीरं सोमृत Tasmadyudhyasva. तस्माद्युध्यस्व भारत अनासिनो प्रमे No. तस्माद्युध्यस्व भारत एनं वेत्ति हन्तारं यश्चैनं मन्यते हतं Rajyam. राज्यं सुराणामपि चाधिपत्यं न त्वेवाहं जातु नासम् Narada. Rajyam suranamapi chadhipatyam. Sanjaya. सञ्जय उवाच एवमुक्त्वा एवमुक्त्वा हृषीकेशं गुडाकेशः परन्तप न योत्स्यैति गोविन्दम् उक्त्वा तूष्णीं बभूवः तमुवाच हृषीकेशः Ira, continue. Prajnavadanश्च प्रज्ञावादौष भाषसे कथासु न कथासुश्च नानुशोचन्ति पण्डिताः न न त्वेव जायते न जायते म्रियते वा कदाचित् नायं भूत्वा भविता वा न भूयः अजो नित्यः शाश्वतोऽयं पुराणः न हन्यते हन्यमाने शरीरे कश्चित् कर्तुं कश्चित् कर्तुमर्हति अन्तवन्तैमे देहाः नित्यस्योक्ताः शरीरिणः अनाशिनो प्रमेयस्य तस्माद्युध्यस्व भारत त्वां प्रपन्नं द्वान् प्रपन्नम् शाधि मां त्वां प्रपन्नं मां त्वां प्रपन्नं न हि प्रपश्यामि ममापनुद्यात् यच्छोकमुच्छोषणमिन्द्रियाणां तत्त्वदर्शिभिः तत्त्वदर्शिभिः अविनाशि तु तत्विद्धि येन सर्वमिदं ततं विनाश Good. Well done. So, Sahana, Kriyansh, and Ira can go now. And Nitya, for you, quickly, I'll do 21 to 25. Sorry, I missed that portion. We'll do it. Na shoshayati. न शोषयति मारुतः अच्छेद्यो यमदाह्यो अक्षेद्यो शोष्यैव च नित्यः सर्वगतस्थाणुः अचलोऽयं सनातनः Continue. अव्यक्तोऽयमचिन्त्योऽयम् अविकार्योऽयमुच्यते Navani grinhati. नवानि गृह्णाति नरोपराणि तथा शरीराणि विहाय जीर्णानि अन्यानि संयाति नवानि देहि नैनं छिन्दन्ति शस्त्राणि Ghatayati. कङ्घातयति हन्तिकं वासांसि जीर्णानि यथा विहाय नवानि गृह्णाति नरोपराणि हन्यमाने शरीरे वेदा विनाशिनं नित्यं य एनमजमव्ययम् कथं You're well prepared. So all that weakness was there between 23 and 25. That also you have filled up. Very well done. I'll see you on Thursday. And your competition is on Sunday, right? Saturday? Yeah, I think it's Sunday. Sunday.
If it's on Sunday, then I'll get 2 more days with you. Otherwise, Thursday will be our final. Okay. See you. Hari Om. So even Kriyansh can leave now, Kriyansh. Hari Om. Hari Om. Hari Om. Hari Om, Kriyansh. Hari Om, Nitya. Okay. Areen, Hari Om. How many you have prepared? 15. You have till 20, right, darling? Yeah. When will you prepare? Tomorrow. Yes. Because I felt today you would prepare and come. Then we will get 3 chances to polish it. Okay. So I'll ask you from 1 to 15 now. Okay. Pृच्छामि त्वाम्. Chami tvam dharma sammudachetaah तच्छ्रेयस्यान्निश्चितं ब्रूहि तन्मे शिष्यस्तेऽहं शाधिमां त्वां प्रपन्नम् Purusham. पुरुषं Purusharsham. पुरुषर्षभ समदुःखसुखं धीरं सोमृतत्वय्य कल्पते. Continue. Continue. Somrutatvaya kalpate. Nasato. नासतो विद्यते भावो Bhavaha. Nasato vidyate bhavaha. नासतो विद्यते भावः नासतो Nabhavo. भावो विद्यते सतः Ubhayorapi. उभयोरपि दृष्टोऽन्तः Vanayos. त्वनयोस्तत्त्वदर्शिभिः. Good. I just tried if you would be doing it. It was 16th verse. Well done. Karpanya. कार्पण्यदोषोपहतः स्वभावः पृच्छामि त्वां धर्मसम्मूढचेताः यच्छ्रेयस्यान्निश्चितं ब्रूहि तन्मे शिष्यस्तेऽहं शाधिमां त्वां प्रपन्नम्. Continue. Nahi prapashyami. विप्रपश्यामि ममापनित्यात् शोकमुच्छोषणमिन्द्रियाणां प्राप्य भूमा वसपत्नं वृद्धं सुराणां राज्यं सुराणां This is from beginning you forget Rajyam. राज्यं सुराणामपि चाधिपत्यम्. Continue. सञ्जय उवाच एवमुक्त्वा ऋषिकेशं पुराकेशः परन्तप न योत्स्यति गोविन्दं उक्त्वा तूष्णीं बभूवः. Nachaiva. न चैव न भविष्यामः सर्वे वयमतः परम्. देहिनोऽस्मिन् यथा देहे कौमारं यौवनं जरा तथा देहान्तरप्राप्तिः धीरस्तत्र न मुह्यति. Good, Areen. You have done, but we need to polish it up. I'm going to see you on Thursday. Thursday complete till 20 and please come. No excuse now. And whatever is there, let it be nicely polished. Okay, without doubt it should come and good pronunciation. Well done. Well done. Hari Om, Areen. Hari Om. Hari Om, darling. Okay, so now between 3 of you, we will do from 26 to 45. So we have 20 verses to do. So each of you will chant about 7 verses you chant, but we'll take 25th verse. So 7 will be correct. 7, 45. Otherwise 21 verses, no? Okay, so we'll go with alphabetic order. Just alphabet will be, if I need to. Yeah, so Nikita ji will have 25 to 7. So 25, 26, 27, 28, 31. Till 31, Nikita ji. Then 32, 33, 34, 35, 36, 37. Till 37 for you. 32, 33, 34, 35, 36, 37. 38, sorry, till 38 for you. For Ramya ji.
and then balance 7 for Padmaniji. Okay, let us start. Avyakto. अव्यक्तोऽयमचिन्त्योऽयम् अविकार्योऽयमुच्यते तस्मादेवं विदित्वैनं नानुशोचितुमर्हसि अथ चैनं नित्यजातं नित्यं वा मन्यसे मृतम् तथापि त्वं महाबाहो नैवं शोचितुमर्हसि जातस्य हि ध्रुवोर्मृत्युः ध्रुवं जन्म मृतस्य च तस्मादपरिहार्येथे न त्वं शोचितुमर्हसि अव्यक्तादीनि भूतानि व्यक्तमध्यानि भारत अव्यक्तनिधनान्येव तत्र का परिदेवना आश्चर्यवत् पश्यति कश्चिदेनम् आश्चर्यवत् वदति तथैव चान्यः आश्चर्यवच्चैनमन्यः शृणोति श्रुत्वाप्येनं वेद न चैव कश्चित् देहि नित्यमवध्योऽयं देहे सर्वस्य भारत तस्मात् सर्वाणि भूतानि न त्वं शोचितुमर्हसि स्वधर्ममपि चावेक्ष्य न विकम्पितुमर्हसि धर्म्याद्धियुद्धात् श्रेयोऽन्यत् क्षत्रियस्य न विद्यते Next 7. यदृच्छयोपपन्नं स्वर्गद्वारमपावृतं सुखिनः क्षत्रियाः पार्थ लभन्ते युद्धमीदृशम् अथ चेत्त्वमिमं धर्म्यं सङ्ग्रामं न करिष्यसि तथ स्वधर्मं कीर्तिं च हित्वा पापमवाप्स्यसि अकीर्तिं चापि भूतानि कथयिष्यन्ति ते व्ययम् सम्भावितस्य च कीर्तिः मरणादतिरिच्यते भयाद्रणादुपरतं मांस्यन्ते त्वां महारथाः येषां च त्वं बहुमतः भूत्वा यास्यसि लाघवम् अवाच्यवादांश्च बहून् वदिष्यन्ति तत् वाहिताः निन्दन्तस्तव सामर्थ्यं ततो दुःखतरन्नु किम् हतो वा प्राप्स्यसि स्वर्गं जित्वा वा भोक्ष्यसे महिं तस्मादुत्तिष्ठ जित्वा वा भोक्ष्यसे महिं हाँ. भोक्ष्यसे महिं तस्मादुत्तिष्ठ कौन्तेय युद्धाय कृतनिश्चयः सुखदुःखे समे कृत्वा लाभालाभौ जयाजयौ ततो युद्धाय युज्यस्व नैवं पापमवाप्स्यसि नैवं पापमवाप्स्यसि एषा ते That's it, 38. Now next 39 onwards. Padmaniji. एषाभिक्रमणाशोऽस्ति एषा ते विहिता That is Neha Bhikramanashosti. एषा ते विहिता साङ्ख्ये बुद्धिर्योगे त्विमां शृणु बुद्ध्या युक्तो यया पार्थ कर्मबन्धं प्रहास्यसि नेहाभिक्रमणाशोऽस्ति प्रत्यवायो न विद्यते स्वल्पमप्यस्य धर्मस्य त्रायते महतो भयात् व्यवसायात्मिका बुद्धिः एकेह कुरु नन्दन बहुशाखा ह्यनन्ताश्च बुद्धयो व्यवसायिनाम्
यामिमां पुष्पितां वाचं प्रवदन्त्यविपश्चितः वेदवादरताः पार्था नान्यदस्तीति वादिनः कामात्मानः स्वर्गपराः जन्मकर्मफलप्रदां क्रियाविशेषबहुलां भोगैश्वर्यगतिं प्रति भोगैश्वर्यप्रसक्तानां तयापहृत भोगैश्वर्यप्रसक्तानां तयापहृतचेतसां व्यवसायात्मिका बुद्धिः समाधौ न विधीयते त्रैगुण्यविषया वेदाः निस्त्रैगुण्यो भवार्जुन निर्द्वन्द्वो नित्यः सत्त्वस्थः निर्योगक्षेम आत्मवान्. Good. Now we will rotate. Now 25 onwards, 7 verses for Ramya. Ramaji, then 30 till 25 to 31. 32 to 38 for Padmini ji. And then 38 onwards for Nikita ji. अव्यक्तोऽयमचिन्त्योऽयम् अविकार्योऽयमुच्यते तस्मादेवं विदित्वैनौ Viditvainam, end of Padma, not ma only. विदित्वैनं नानुशोचितुमर्हसि. Jaina. अथ चैनं नित्यजातं नित्यं वा मन्यसे मृतं तथापि त्वं महाबाहो नैवं शोचितुमर्हसि. जातस्य हि ध्रुवो मृत्युः ध्रुवं जन्म मृतस्य च तस्मादपरिहार्येऽर्थे न त्वं शोचितुमर्हसि. अव्यक्तादीनि भूतानि Avyakta-dini, the alpa prana. अव्यक्तादीनि भूतानि व्यक्त्यमध्यानि भारत. Vyaktya, not vyaktya, vyakta. व्यक्त all new mistakes. अव्यक्तादीनि भूतानि व्यक्तमध्यानि भारत अव्यक्तनिधनान्येव तत्र Mahaprana. तत् अव्यक्तनिधनान्येव तत्र का परिदेवना. आश्चर्यवत् पश्यति कश्चिदेनम् आश्चर्यवद्वदति तथैव चान्यः आश्चर्यवच्चैनमन्यः शृणोति श्रुत्वाप्येनं वेद न चैव कश्चित्. देहि नित्यमवध्योऽयं देहे सर्वस्य भारत तस्मात् सर्वाणि भूतानि न त्वं शोचितुमर्हसि. स्वधर्ममपि चावेक्ष्य कंपितुमर्हसि. धर्म्याधियुद्धात् श्रेयोऽन्यत् क्षत्रियस्य न विद्यते. No problem. Good. Continue. Padmini. यदृच्छया चोपपन्नं स्वर्गद्वारमपावृतं सुखिनः क्षत्रियाः पार्था लभन्ते युद्धमीदृशम्. अथ चेत्त्वमिमं धर्म्यम् Mahaprana. अथ चेत्त्वमिमं धर्म्यं सङ्ग्रामं न करिष्यसि ततः स्वधर्मं कीर्तिं च हित्वा पापमवाप्स्यसि. अकीर्तिं चापि भूतानि कथयिष्यन्ति ते व्ययाम् सम्भावितस्य च कीर्तिः मरणादतिरिच्यते. भयाद्रणादुपरतं मंस्यन्ते त्वां महारथाः येषां च त्वं बहुमतः भूत्वा यास्यसि लाघवम्. अवाच्यवादांश बहून् वदिष्यन्ति तवाहिताः निन्दन्तस्तव सामर्थ्यं ततो दुःखतरन्नु किम्. हतो वा प्राप्स्यसि स्वर्गं जित्वा वा भोक्ष्यसे महीम्. तस्मादुत्तिष्ठ कौन्तेय युद्धाय कृतनिश्चयः.
सुखदुःखे समे कृत्वा लाभालाभौ जयाजयौ ततो युद्धाय युज्यस्व नैवं पापमवाप्स्यसि। Good. Last 7. एषा ते विहिता साङ्ख्ये बुद्धिर्योगे त्विमां शृणु बुद्ध्या युक्तो यया पार्थ कर्मबन्धं प्रहास्यसि नेहाभिक्रमनाशोऽस्ति प्रत्यवायो न विद्यते स्वल्पमप्यस्य धर्मस्य त्रायते महतो भयात् व्यवसायात्मिका बुद्धिः एकेह कुरु नन्दन बहुशाखा ह्यनन्ताश्च Again, Bahushakha. बहुशाखा ह्यनन्ताश्च Hi Ananta Dondu. Bahushakha Hyanantascha. बहुशाखा ह्यनन्ताश्च Hi Ananta Dondu. Here Hyanantascha. बहुशाखा ह्यनन्ताश्च Anantascha don't separate. Hyanan. बहुशाखा ह्यनन्ताश्च बुद्धयो व्यवसायिनाम् यामिमां पुष्पितां वाचं प्रवदन्त्यविपश्चितः वेदवादरताः पार्थ Pravadantya. विपश्चितः वेदवादरताः पार्थ नान्यदस्तीति वादिनः कामात्मानः स्वर्गपराः जन्म कर्म फलप्रदां क्रियाविशेषबहुलां भोगैश्वर्यगतिं प्रति भोगैश्वर्यप्रसक्तानां तया परहत चेतसां व्यवसायात्मिका बुद्धिः समाधौ न विधीयते त्रैगुण्यविषया वेदाः निस्त्रैगुण्यो भवार्जुन निर्द्वन्द्वो नित्यसत्त्वस्थः निर्योगक्षेम आत्मवान्. Good. We have one more round to go, but we'll finish up the kids. Hari Om Hridan, sorry to hold you. Okay. You have Yeah. prepared 1 to 25? Yes. Let me ask and check on you. Okay. Let's do it. Ishubhi. इषुभिः प्रतियोत्स्यामि पूजार्हावरिसूदन गुरून् हत्वा हि महानुभावान् श्रेयो भोक्तुं भैक्ष्यमपीह लोके हत्वार्थकामा Agama. आगमापायिनो नित्याः तांस्तितिक्षस्व भारत यं हि न व्यथयन्त्येते पुरुषं पुरुषर्षभ समदुःखसुखं धीरं Ainam Dahati. नयनं दहति पावकः न चैनं क्लेदयन्त्यापः न शोषयति मारुतः अच्छेद्योऽयमदाह्योऽयम् अक्लेद्यो शोष्य एव च Anushocanti. नानुशोचन्ति पण्डिताः न त्वेवाहं जातु नासं न त्वन्नेमे जनाधिपाः न चैव न भविष्यामः सर्वे वयमतः परम् Hayorapi. उभयोरपि दृष्टोऽन्तः त्वनयोस्तत्त्वदर्शिभिः मात्रा स्पर्शास्तु कौन्तेय Tanayostattvadarshibihi. य अविनाशि तु तद्विद्धि येन सर्वमिदं ततं विनाशमव्ययस्यास्य न कश्चित् कर्तुमर्हति Rishikeshaha. ऋषिकेशः प्रहसन्निव भारत सेनयोरुभयोर्मध्ये विषीदन्तमिदं वचः Ishyasteham. ऋष्यस्तेऽहं शाधि मां त्वां प्रपन्नं न हि प्रपश्यामि ममापनुद्यात् यच्छोकमुच्छोषणमिन्द्रियाणाम् अवाप्य भूमावसपत्नं रुद्धं राज्यं सुराणामपि चाधिपत्यम् Bhavo. नाभावो विद्यते सतः
उभयोरपि दृष्टोऽन्तः त्वनयोस्तत्त्वदर्शिभिः. Good. Well done. Well done. Not bad. Thank But you. hold on. Nub will do 1 to 20, so you can check your 1 to 20 also. Sanya, you're going to do it from the car, or you're Yeah. just listening? You're coming back from school? Oh, my dear. Okay. So Ridhani will wait for 2 more chances. Nub is doing 1 to 20, and Sanya will also do 1 to 25. Okay. Okay. Nub, all prepared? Finished whatever you are eating, nothing in the mouth, right? You have had your lunch? Yes. Ah, okay. Karpanya. कार्पण्यदोषोपहतः स्वभावः पृच्छामि त्वां धर्मसम्मूढचैताः यच्छ्रेयस्यानिश्चितं ब्रूहि तन्मे शिष्यस्तेऽहं शाधि मां त्वां प्रपन्नं न हि Enam. य एनौ वेत्ति हन्तारं यश्चैनं मन्यते हतम् उभौ तौ न विजानीतः नायं हन्ति न हन्यते न जायते म्रियते वा कदाचित् नायं भूत्वा भविता वा न Janadhipaha. जनाधिपाः Natvanneme. न त्वन्नेमे जनाधिपाः न चैव न भविष्यामः सर्वे वयमतः परं देहिनोऽस्मिन् यथा देहे कौमारं यौवनञ्जरा तथा देहान्तरप्राप्तिः धीरस्ते Yathayantyete. व्यथयन्त्येते पुरुषं पुरुषर्षभ समदुःखसुखं धीरं सोमृतत्वाय कल्पते नासतो विद्यते भावः नाभावो विद्यते सतः उभयो Yaneva hatva. यानेव हत्वा न जिजीविषामः तेव स्थिताः प्रमुखे धार्तराष्ट्राः Devasthita. तेव स्थिताः प्रमुखे धार्तराष्ट्राः Titikshasva. Tam stitikshasva. स्थितिक्षस्व भारत य एनौ No. यौ हि न व्यथयन्त्येते Hmm. पुरुषं पुरुषर्षभ Hmm. समदुःखसुखं धीरं Hmm. सोमृतत्वाय कल्पते नासतो विद्यते Bhavitavana. भविता वा न भूयः अजो नित्यः शाश्वतोऽयं पुराणः न हन्यते हन्यमाने शरीरे Very good. Well done. Well done. But don't go. Sanya is doing 1 to 25. But you can do whatever 1 to 25. Only 5 she will have some different. Okay, Ridan, for you now with Sanya. You should chant Ridan. So that's a practice for you. Don't multitask. You're here because you're doing only your turn. Other children, what is happening? They're getting multiple children. So multiple times the practice is happening. Okay. So please don't miss. Okay, let's start with you, Sanya. Natve Vaham. चातुनासं न त्वन्नेमे जनाधिपाः न चैव न भविष्यामः सर्वे वयमतः परं देहिनोऽस्मिन् यथा देहे कौमारे यौवनञ्जरा तथा देहान्तरप्राप्तिः Vasamsi. आसांसि जीर्णानि यथा विहाय नवानि गृह्णाति नरोपराणि तथा शरीराणि विहाय जीर्णानि अन्यानि संयाति नवानि देहि नैनं छिन्दन्ति शस्त्राणि Na Bhavo. नाभावो विद्यते सतः उभयोरपि दृष्टोऽन्तः त्वनयोस्तत्त्वदर्शिभिः अविनाशि तु तद्विद्धि Bruhi. ब्रूहि तन्मे शिष्यस्तेऽहौ शाधि मां त्वां प्रपन्नं न हि प्रपश्यामि ममापनुद्यात् यच्छोकमुच्छोषणमिन्द्रियाणाम् Achedyoyam. छेद्योऽयमदाह्योऽयम् अक्लेद्यो शोष्य एव च नित्यः सर्वगतस्थाणुः अचलोऽयं सनातनः Katham Sa. अव्यथौ स पुरुषः पार्थ कं घातयति हन्तिकम्
वासांसि जीर्णानि यथा विहाय नवं धीरस्तत्र रस्तत्र न मुह्यति मात्रा स्पर्शास्तु कौन्तेय शीतोष्णसुखदुःखदाः आगमापायिनो वनयो नित्यनयोस्तत्त्वदर्शिभिः अविनाशि तु तद्विद्धि येन सर्वमिदं ततं विनाशमव्ययस्यास्य न कश्चित् कर्तुम् अर्हति. well done, well prepared, well done. So if three of you want to go, you can go. I'll pick up Adya now. Adya, 1 to 20 or 1 to 25? Hari Om. Hari Om. 23. Oh, where are the other two gone? I know them a bit, but Yes, please do it because now you will get only one chance on Thursday. Okay, so please do and come on Thursday. Ridan, you can go. She's doing 1 today. Sanya also, if you want to go, you can. But if you want to practice with Adya, both of you can wait. Otherwise, you can go. Let's do. Varsha ji. Wait, who is this? Ridan. On Thursday I can't join because I have a VIA project from school. Okay, Saturday you can join. Yeah. Yes, don't miss on Saturday, Ridan. Okay. Okay. Now let us start. Adya Ashochan. what? Ashochan. Ashochanandashochatvam Pragyavadamscha bhashate See you here. Your video is paused. Okay, now it's moving. Okay. Gatashunagashasunshcha nanushocanti panditaha natvevaham jatu nasam natvam neme janadhipaha yachhokamuchhosanamindriyana avapya bhumavasapasnamuddham राज्यं सुराणामभिजाधिपत्यं सञ्जय उवाच अन्तवन्त इमे देहाः नित्यस्योक्ता शरीरिणः नाशिनो प्रमेयस्य उपासते श्रद्धया Which chapter you went? 12th chapter you went. Antavanta ime dehaha Nityasyokta sharirinaha anashino prameyasyat tasmadhyudyasva bharata avinashitu tadvi yaenam veti hantaram yaschainam manyate hatam ubhau tau navijanitaha nayam hanti nahanyate Mijayate viyate va kadachi. Vasamsi jirnani. Vyasamsi jirnani. Not vya. Va. Ani yatha vihayami. Vyas. Adya. Can you say Vasamsi jirnani? Vyasamsi jirnani. It's not Vyasa. It's not Vyasa. It's Va. Vasamsi jirnani yatha vihaya. Tavani vindhati naroparani. Tatha sharirani vihaya jirnani. Anyani sayati navani dehi nainam. Okay, that's fine.
That's fine. Baby, I'll see you again on Thursday. I want you to polish and come nicely. Okay? Don't worry. So, Sanya, Hridan, Adya, Hari Om. See you see three Hari of Om. you. Hari Om. Okay, so now we had Hari Om, my dear. So now we had to do those 3 rounds, no? So in that the third round is remaining. So Padmini ji will do from 25 to 31, 32 to 38 for Nikita ji, and the last one for Ramya ji. You can start, Padmini ji. अव्यक्तोऽयमचिन्त्योऽयम् अविकार्योऽयमुच्यते तस्मादेवौ विदित्वैनं नानुशोचितुमर्हसि अथ चैनं नित्यजातं नित्यं वा मन्यसे मृतं तथापि त्वं महाबाहो नैवं शोचितुमर्हसि नैवं शोचितुमर्हसि ते Jastasya. जातस्य हि ध्रुवो मृत्युः ध्रुवं जन्म मृतस्य च तस्मादेवौ विदित्वैनं नानुशोचितु नो I went somewhere. तस्मादपरिहार्येऽर्थे न त्वं शोचितुमर्हसि अव्यक्तादीनि भूतानि व्यक्तमध्यानि भारत अव्यक्तनिधनान्येव तत्र का परिदेवना आश्चर्यवत् पश्यति कश्चिदेनम् आश्चर्यवद्वदति तथैव चान्यः आश्चर्यवत् चैनमन्यः शृणोति श्रुत्वाप्यैनं वेद न चैव कश्चित् देहि नित्यमवध्योऽयं देहे सर्वस्य भारत तस्मात् सर्वाणि भूतानि न त्वं शोचितुमर्हसि धर्ममपि चावेक्ष्य न विकम्पितुमर्हसि धर्म्यादियुधात् श्रेयोऽन्यत् क्षत्रियस्य न विद्यते Okay, next then. यदृच्छया चोपपन्नं स्वर्गद्वारमपावृतम् सुखिनः क्षत्रियाः पार्थ लभन्ते युद्धमीदृशम् अथ चेत्त्वमिमं धर्म्यं सङ्ग्रामं न करिष्यसि ततः स्वधर्मं कीर्तिं च हित्वा पापमवाप्स्यसि अकीर्तिं चापि भूतानि कथयिष्यन्ति ते व्ययाम् सम्भावितस्य च कीर्तिः मरणादतिरिच्यते भयाद्रणादुपरतं मंस्यन्ते त्वां महारथाः येषां च त्वं निन्दन्तस्तव सामर्थ्यं ततो दुःखतरं नु किम् Sorry, Eshan Chatvam only, no? 34. Eshan Chatvam. Tato dukkataran no kim, then no, in that avachivadam cha bahun vadishyanti tavahitaha, then nindantastava samarthya. Oh. But she was in the 35th one only. 34th one is this one, no? No, 35th Bhayadranadu Paratam, first line she mentioned. Then Yesham Okay, just start from Bhayadrana then. भयाद्रणादु परतं मंस्यन्ते त्वां महारथाः येषां च त्वं बहुमतः भूत्वा यास्यसि लाघवम् अवाच्य वादांश बहून् वदिष्यन्ति तवाहिताः निन्दन्तस्तव सामर्थ्यं ततो दुःखतरं नु किम् हतो वा प्राप्स्यसि स्वर्गं जित्वा वा भोक्ष्यसे महीम् तस्मादुत्तिष्ठ कौन्तेय युद्धाय कृतनिश्चयः सुखदुःखे समे कृत्वा
लाभालाभौ जयाजयौ ततो युद्धाय युज्यस्व नैवं पापमवाप्स्यसि। Continue, Ramyaji. एषा ते विहिता साङ्ख्ये बुद्धिर्योगे त्विमौ शृणु बुद्ध्या युक्तो यया पार्थ कर्मबन्धं प्रहास्यसि नेहाभिक्रमनाशोऽस्ति प्रत्यवायो न विद्यते स्वल्पमप्यस्य धर्मस्य त्रायते महतो भयात् व्यवसायात्मिका बुद्धिः एकेह कुरु Vyavasayatmika बुद्धिः एह कुरु नन्दन बहुशाखा ह्यनन्ताश्च बुद्धयो व्यवसायिना यामिमां पुष्पितां वाचं प्रवदन्त्यविपश्चितः वेदवादरताः पार्थ नान्यदस्तीति वादिनः कामात्मानस्वर्गपराः जन्मकर्मफलप्रदां क्रियाविशेषबहुलां भोगैश्वर्यगतिं प्रति भोगैश्वर्य sorry, no, you're unmuted. Sorry, I'm hearing some other voice also. Some भोगैश्वर्य प्रसक्तानां तैर्हृतचेतसां व्यवसायात्मिका बुद्धिः समाधौ न विधीयते त्रैगुण्यविषया वेदाः निस्त्रैगुण्यो भवार्जुन निर्द्वन्द्वो नित्यसत्त्वस्थः निर्योगक्षेम आत्मवान्. What we will do today, I will ask, will not stop over here. Let me ask 5 for each of you. More or less you all have done, but probably polishing is needed. Memory is there, but so we will check that today. So first with Nikita ji, we'll start with you. Bahushakha. बहुशाखा ह्यनन्ताश्च बुद्धयो व्यवसायिनां यामिमां पुष्पितां वाचं प्रवदन्त्यविपश्चितः वेदवादरताः. Hyanantash, the sh and cha should sound distinct. Hyanantascha, vipashchitaha, sh and cha. विपश्चितः बहुशाखा ह्यनन्ताश्च. Hyanantascha. Sh and cha should also come separate. Bahushakha hyanantascha vipashchitaha. Sh half should sound differently than cha. You cannot camouflage them together and give. बहुशाखा ह्यनन्ताश्च बुद्धयो व्यवसायिनां प्रवदन्त्यविपश्चितः आदरताः पार्थ नान्यदस्तीति वादिनः कामात्मानस्वर्गपराः निन्दन्तस्तव सामर्थ्यं ततो दुःखतरं नु किम् हतो वा प्राप्स्यसि स्वर्गं जित्वा वा भोक्ष्यसे स्वर्गं. Sorry. Hato va prapsyasi swargam. Siswargam should happen. हतो वा प्राप्स्यसि स्वर्गं जित्वा वा भोक्ष्यसे बुद्धिर्योगे त्विमां शृणु बुद्ध्या युक्तो यया पार्थ त्रायते महतो भयात् व्यवसायात्मिका बुद्धिः. Good. So now Padmini ji. Bhayadranat. भयाद्रणादुपरतं मन्स्यन्ते त्वां महारथाः येषाञ्च त्वं बहुमतः भूत्वा यास्यसि लाघवम्. कथयिष्यन्ति
कथयिष्यन्ति ते व्ययाम् सम्भावितस्य च कीर्तिः भयाद्रणादुपरतम् सम्भावितश्च चाकीर्तिः सम्भावितस्य च कीर्तिः मरणादतिरिच्यते भयाद्रणादुपरतम् सोपपन्नम् यदृच्छया चोपपन्नं स्वर्गद्वारमपावृतं सुखिनः क्षत्रियाः पार्थ लभन्ते युद्धमीदृशम् न त्वं शोचितुमर्हसि जातस्य हि ध्रुवो अव्यक्तादीनि भूतानि व्यक्तमध्यानि भारत. So that is naivam shochitum arhasi jatasya hi dhruvo mrityu. Naivam shochitum. This is natvam shochitum arhasi avyaktadini. Ascharyavatchainam. आश्चर्यवच्चैनमन्यः शृणोति श्रुत्वाप्येनं वेद न चैव कश्चित् देहि Chaiva kaschit ksha and cha separate. आश्चर्यवत् I lost. आश्चर्यवच्चैनमन्यः शृणोति आश्चर्यवच्चैनमन्यः शृणोति श्रुत्वाप्येनं वेद न चैव कश्चित् देहि नित्यमवध्योऽयं देहे सर्वस्य भारत तस्मात् सर्वाणि भूतानि न त्वं शोचितुमर्हसि. Good. Ramya ji, your 5. अन्यानि संयाति नवानि देहि नैनं छिन्दन्ति शस्त्राणि नैनं दहति पावकः न चैनं क्लेदयन्त्यापः न शोषयन्ते लभन्ते युद्धमीदृशम् अथ चेत्त्वमिमं धर्म्यं संग्रामं न करिष्यसि तथ स्वधर्मं Oh, I have marked it wrongly. Oh, okay. Tata swadharmam kirtincha hitva papamavapsyasi akirtincha api bhutani vyavasayatmika. There are 2 vyavasayatmika. Say one. Vyavasayatmika buddhihi ekeha kuru nandana. The other one. व्यवसायात्मिका बुद्धिः समाधौ न विधीयते. Continue. त्रैगुण्यविषया वेदाः निस्त्रैगुण्यो भवार्जुन निर्द्वन्द्वो धर्मबन्धं प्रहास्यसि नेहाभिक्रमनाशोऽस्ति प्रत्यवायो न विद्यते. दुःखतरं नु किम् दुःखतरन्नु किम् हत्तो वा प्राप्स्यसि स्वर्गं जित्वा मुच्यसे महिम्. Well done. Good. Alka ji, ready for your 5? Yes, Varshaji. Okay, let us start. Tasmat sarvani bhutani न त्वं शोचितुम् अर्हसि स्वधर्ममपि चावेक्ष्य न विकम्पितुम् अर्हसि धर्म्याद्धियुद्धात् श्रेयोऽन्यत् यामिमां पुष्पितां वाचं प्रवदन्त्यविपश्चितः वेदवादरताः पार्थ लाभालाभौ जयाजयौ लाभालाभौ जयाजयौ ततो युद्धाय युज्यस्व नैवं पापमवाप्स्यसि.
Okay. Continue. Labha labho jaya jaya. Naivam papamavapsyasi. Then it is number 44, right? No, it is 39. 30, okay. Esha tehi. Esha te bhihita sankhye buddhiryoge tvimau shrunu buddhya yuk. Nanyadastiti. Sorry, what is that? Nanyadastiti. Nanyadasti nivadinaha. No, titi. Nanyadastiti. Oh, it's not Nanyadastini, is it? No. Okay, okay. Nanyadasti tivadinaha. Continue. Kamatmana swargaparaha janma karma phalapradam kriya vishesha bahulam bhogaishwarya gatim prati Mamsyante. mamsyante tvam maharathaha eshau chatvam bahumataha. Yesham, it won't happen. Yeshan chatvam. Chakara is there, so nyakara should come. Yeshan, okay. Yeshan chatvam bahumataha bhutva yasyasi laghavam avachyavadanscha bahun vadishyanti tavahitaha nindantastava samarthyam tato dukkhatarannu kim. Well done, well done. Good, good, not bad. But we need more practice for this. So Thursday we have, and Saturday we will do. So Saturday we'll again wait, but Thursday anyways. So good. Well, when we are doing on Saturday, we will do all 1 to 45. Now I just touched here and bit at 20s also. But that time we will do. Thursday we will see how. I hope with the kids you all are practicing, right? When I do, you all are doing, right? 1 to 5, 1 to 10, all that is thorough. Varshaji, did Sanya join? Yes, she Oh, joined okay. from the car. Oh, I see. Okay, okay. Yeah. From the car. She was well prepared. Try to join Varshaji, but not very sure. We'll try. Saturday? For Thursday. Saturday we'll definitely join. Saturday definitely. Saturday don't miss because next day is the thing. So Thursday if not, it doesn't matter. But keep on practicing at home. I hope you all have made the chits so that just start picking and practice, seeing it. Varshaji, Saturday, can we have earlier? Is it possible? This 12 o'clock itself is like I'm holding on everybody. The kitchen gets thing. So I have to make sure everything is there and they have their lunch all on time. That is the whole thing. And this is like now the time is like 2ish. I can't go in kitchen to start. So this if everything is ready, then the house is independent. You go eat yourself. I'm not serving anything like that. That's why I asked 10 minutes, 15 minutes, 10 minutes, 15 minutes. I do because the last part is not over or something and all. Sorry, what you're saying? Saturday I won't join, but I will see the recording because I need to take Aradhya to the competition, the 3 o'clock. So 3 o'clock is your, okay, 2:30 is your 12. But you will be waiting outside. Her competition will finish very early. You join from Yes. outside. You take your headphone and go. Okay, Don't okay, I'll miss. try to attend on phone. Yeah. Because she will go inside. You don't have to be with her. Or maybe for that age group, you are allowed to be there and take her video. Doesn't matter. You go in and that time and then you join back. Then you wait in the temple only somewhere over there. You finish your turn. You say you are waiting for the turn. You finish your turn and then go. Because see, this is taking like almost 2 hours it's taking. Yeah, you won't require so much time for that. You join. You sit with your headphone and you I'll join. try. Yeah, Saturday don't miss because next day it is there. Saturday don't miss. Saturday, I'm organizing an event myself, so I have to arrange a lot of things for that evening. That evening is the event, and like 2-3 hours before, I have to plan, get the things there, and a lot of Finish your things. turn and disappear. When Wish and other one is finishing, that time you join and you finish your turn. I'll do But that. don't go. Don't miss. 2:30, I can do it and quickly leave because I will Yeah. have to get ready Yeah. and
Yeah, and if I'm lost with the kids, you interrupt. Can I finish my turn? You say, and you finish your turn and go, but don't miss. Okay, I Because will. that is the crucial time. And then you watch the recording towards the end. If the adults are all there or like that, then you watch that recording to practice. Saturday, don't miss. Yeah, I will definitely like that. Okay. Right, let's do the closing prayers. Om Purnamadah Purnamidam Purnat Purnamudachyate Purnasya Purnamadaya Purnamevavashishyate Om Shanti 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 Harihi Om Shri Gurubhyo Namaha Harihi Om Shri Krishnarpanamastu Hari Om. See you all on Thursday. So I'll try to Hari Om, finish Varshaji. maximum squeezing of you of Padmini ji and Ramya ji on Thursday itself. In case something happens, then we will see. Thank you so much. All of Hari. the best. Hari Om. Thank Hari you, Om. Aji. Yeah. Happy Vishu. Thank you so much. Yesterday was super hectic. From morning 3 a.m. till evening 4 a.m. I was on complete go. Varshaji, Then what did you prepare? So beautiful. everything, the whole Sandhya. Wow. All single-handedly. Little bit my mother-in-law did, some 2, 3, but most of it. What sweet do you prepare for Satya? Some payasams. So Oh, yesterday okay. I prepared semia payasam. Okay. So our ada is the main thing. Ada payasam is the Alada thing. Pradhan. Yes. Your altar is very beautiful. Yesterday I saw your status. I also saw and I liked it a lot. This time, The picture is very beautiful. yeah, we also celebrate Vishu, but we missed this year. We don't have. My mother-in-law just passed, so yeah, I was just seeing all the photos and things. It is very And close. then night with crackers, yesterday night with cracker, the day before yesterday, the eve of Vishu also crackers. And then the neighbor kids will come. I take class Vishnu Sahasranam, Gita, and now spoken Sanskrit also. All three combined into one. Small kids are there. So then they all come to join for the crackers and like that. How I Yeah. wish I could stay in your neighborhood. Yeah. My neighborhood come and stay in this also. Neighborhood. So lucky they are, Varshaji. My neighborhood come and stay with her. Come during Navratri. Navratri, I've got lot of work. Hmm. The Goju Definitely. work is Yeah. Now you have told it's definitely on my bucket list. I don't know when, but I'm going to keep hoping so universe will support me. yes. It's for Navratri, not the Vasant Navratri, the Sharad Navratri. Okay. Okay, see you all on Thursday. See you all. See you. Bye. Bye. Hari Om.